Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe. Y awe nos ta conversando riba e tema di Dia di Museo, djadumingo awo 18 di mei. Nos yama bon bini na Rayen Hernandez, specialista di cultura pa UNESCO. Rayen, bon dia, bon bini. Bon dia Aldrich, danki pa tin nos awe mainta den boso programa. Danki pa ta presente y tambe arkeologo Raimundo Dijkhoff. Señor Dijkhoff, bon dia, bon bini. Bon dia, bon dia Aldrich, bon dia tur radio hende y danki pa e oportunidad. Ok, djadumingo awor ta dia di museo. Esei ke men ke museonan ta bai ta habri. Nos ta kuminsá ku Rayan. Mi ta komprendé ku UNESCO ta dunando un gran kontribushon i e museonan di Aruba lo ta habri riba e dia aki. Sí, korekto. E, bueno, mi ta kere e e e tarea di di UNESCO den esaki, mirando ku e no ta un dia internashonal ku ta kai bou di e dianan ku UNESCO mes a deklará, pero e ta un dia internashonal ku a wòrdu deklará na aña 1977 pa International Council of Museums pa stimulá òf pa pa konsientisá komunidat di e e ròl importante ku museonan tin den edukashon, kultura i preservashon di di historia. Anto Esakinan tambe ta kai bou di e temanan ku UNESCO ta trata ku nan internashonalmente i pa esa pa e motibu di esaki na e momento ku UNESCO Aruba a wòrdu aserká pa e museonan ku ta organisando ku a disidí di sera kabes pa pa organisá e dia aki pa selebrá e dia aki nos a duna kompletamente nos sosten tambe pa yuda promové e dia aki i pa yuda duna lus tambe na e importansia di museonan na Aruba. Kuantu museo Aruba tin? Aruba museo oficial tin si mi no ta hera ta seis of ta shete ku ta oficial ku tin e karga e titulo di museo pero tin diferente museonan partikular ku no ta registrá komo tal i tambe tin den e selebrashon aki ta hopi biaha dor ku vooral Aruba ta hopi mas chikito nos ta hinka tambe e aspekto di galerianan espasionan di eksposishon pasobra nan ta hunga e mesun ròl ku e museonan ta hunga di di kon ta bisa di mustra e kolekshonnan mustra informashon na komunidat. Awo e nos tin museo ku mi ta kòrda tabata di antigwedat i ta tin un museo di plaka aki na Aruba. Mi ta lamenta masha ku e museo ei no t'ei mas, ta algu ku mester a haya sosten awe ku nos tin surplus. Mi ta djis imaginá mi ta kuantu kos ku por a keda ku por a wòrdu sostení. Unda el a bai? Òf e no t'ei mas, el a wòrdu bendí e kolekshon di plaka? Sí, m'a komprendé ku lastimamente na momento ku ku e museo aki e señor Odor a fayesé su famianan kier a bende e kolekshon aki na pais Aruba na momento ei pais no tabata por òf e personanan e institutonan enkargá no tabata por a tuma e over òf kisas no a wak e importansia tampoko no mi no mi no sa no ta mi no tabata tei e tempu ei pero Sí, m'a comprende cu e coleccion aki, aki a wordo bendi den diferente parti, dus e coleccion aki no ta ni hunto mas Ni tampoco. hunto mas. Wow. Dus esey ta algo cu ta eigenlijk hopi tristo. Um, Anto coleccion mundial, ah, ke menos Sí. hende na Aruba por a mira placa di rond mundo den un museo. No di Aruba so, pero di Aruba y tambe di sí, rond sí, mundo. correcto. Boso tin un programa pa djadomingo awo? Sí, dus djadomingo awo um, ta bay tin un um, djes, E djesun di e museonan ku ta den sentro di siudat di Oranjestad a disidí di sera kabes huntu pa pa organisá e dia aki. Manera ku mi a bisa di 1977 e dia aki ta ta wòrdu selebrá mundialmente pero na Aruba hopi biaha nos no a pone hopi atenshon riba e importansia di e dia aki. E último añanan ki esaki ta tumando lugá I si mi por pasa un rato riba e tur e lugánan ku ta bai tin aktividat dia 18, dus 18 ta djadumingu awo. Anto di dies or pa tres or di atardi e museonan lo ta habrí, òf e espasionan lo ta habrí. Den Kaya Grandi nos lo tin Arutram ku ta bai kore tambe riba nan ruta i para na e diferente museonan ku ta riba nan ruta. Ke men bo por para un banda di kaya anto subi e tram i bishita tur e museonan aki. Nos ta kuminsá na Museo Arkeológiko den den Schelp. Straat. Esei ta na e um, e Ecuriepand manera nos ta conoce esaki. Um, aki rato um, mi amigo Raimundo, primo amigo Raimundo, ta bai conta un tiki mas di kiko ta bai sosode na Museo Arqueologico. Um, banda di e Museo Arqueologico ne e espacio banda di e parking lot, um, Stichting Rancho ta bai tin um, benta di cuminda di lamá y nan ta bai tin un walking tour tamba tambe cada dos ora, cuminsando di dies or di mainta. Um, dus e ora por cana den rancho y conoce un tiki mas di rancho. Um, tabay tin tambe habri um, Muchilo cre Muchila Creativo, esaki ta situa actualmente um, net banda di e edificio di um, ex edificio di Burger King, dilanti Coco Plum den Kaya Grandi. Um, kinan tambe nan tambe tin apertura di exposicion di arte visual di studiantenan um, ku ta kabando nan examen pa Muchila Creativo. Tambe tin guia, presentacion di baile y musica y tambe pasaboca disponibel. Um, kedando den kaya, nos ta bai na Edu Campus, um, kaminda nan lo ta haciendo un soft opening di nan um, Space 67, ku ta um, ku ta na unda nan ta tin nan galeria tambe, um, ki nan e studiantenan ta bai presenta storianan di sklavitud hulandes. Anto nos ta bai tambe um, kedando den Kaya Grandi, um, nos na final nos ta bai na Checkpoint Color tambe lo ta habri. Um, Checkpoint, Checkpoint Color ta bai hasi algo leuk kaminda ku nan ta si bo Mustra un potret di bo famia na tur e lokalidatnan ku ta habrí djadumingu. Nan bo lo por haya un potret print gratis i nan tin nan eksposishon tambe habrí di potret. Um, esei ta den kaya, despues den Wilhelminastraat poko patras nos tin um, Meta Corp ku ta bai presentando um, historia di sine na Aruba i di Tropical Bottling. Esaki ta den e edifisio dilanti Ke Pasa Restaurant. Um, banda di esaki nos tin tambe Museo Historico Arubano. Um, pues Willem de Drie Toren ta bai tin oportunidad pa subi e toren y nan exposicion tambe ta habri y nan tin nan cushina tambe. Um, Dat na Fort Zoutman, ja. Na Fort Zoutman, correcto. Mm. Um, y nan tambe um, tin actividad djadomingo. Um, Museo di Bijbel tambe ta habrí. Esaki ta den kerki protestant. Esaki ta un museo ku hopi hende no konosé. Ta chikito, Por sí, mi biamba pero tene di dje. Sí, e ta Sí, chikito, sí. pero e ta hopi impresionante. Museo di E, Bijbel. sí, e ta den Ok. kerki protestant. Anos hopi biaha e komunidat rubiano ta ta overheersend um, katóliko. Dus hopi hopi hende no a no, no ta bishita e e kerki protestant, pero e e ta um, e museo Hopi bunita y, y recomendabel pa pasa wak tambe. Okay. Esakinan ta en parti museonan, anto e ora um, um, banda di esaki nos tin um, Archivo Nacional ku Biblioteca Nacional ku tambe lo ta abri riba e dia aki ku nan salanan di exposicion. Na Archivo Nacional tin actualmente exposicion di Guera Mundial, di Segunda Guera Mundial, y tambe un mini expo di 75 aña di Elmar NV. Na Biblioteca Nacional e parti di um, e general di na George Madurostraat ta bai ta habri ku un exposicion di studiantenan di Universidad di Aruba. Nan café tambe lo ta habri. Y e Arubiana um, e pa, esun na Bachstraat, um, einan ta bai tin um, exposicion di monumentonan di Aruba y tambe exposicion di documentonan di sclavitud di Aruba cu a wordo um, registra den UNESCO su Memory of the World recientemente. Um, dus esaki ta, y nan tambe ta bai tin diferente benta di snacks ke koni, dus ta tin hopi actividad. Um, Esaki ta Oranjestad? Esaki ta Oranjestad. Okay. Um, San Nicolas, er, er, e museonan ku ta resortá bou di Fundashon Museo Arubano opta pa no habri, um, mirando ku tin tiki falta di kapasidat di hende pa e dia aki, pero e ora nos nan ta enfoká riba e celebracion den playa um, na Fort Zoutman. Um, y aki dos siman y mei ta bai tin na, um, na San Nicolas, dia 1 di juni, ta bai tin paseo monumental, caminda cu e museonan lo ta habri, ke men e, e siman ki, e weekend ki nos ta celebra es e museonan na playa, anto Aki dos siman nos ta nos ta bai selebrá i atmirá esunnan na San Nicolas tambe. Debidamente San Nicolas, San Nicolas no por keda afó. No. Bo tin un museo industrial. Correcto, Ma, hopi mi, bunita. mi tabata den un museo industrial, ma bai di abou te ariba. Te, te, tremendo, tremendo. Hopi informacion balioso, historia di oro, tremendo. Pero e ta bunita pa bo wak e den e museo ei tambe kon kon nos nos ekonomia a desaroyá i i i ta hopi importante pa esei tambe pa vooral awendia ku nos ta bai transformando. Kon nos sosiedat ta transformando den turismo e ta importante pa nos wak tambe kon nos a di unda nos a bin pa yega te na unda nos ta awe. Ma bai nos na un museo na San Nicolas kaminda nan tin un un stul di kòrta kabei a di Uf, antes, di bunita. barbero. Esaki ta na Nicolas Store, aha. Esei Ah, ta sí, ta na esei Nicolas ta Store. Community Oh. Museum, esei ta un esei ta ariba e parti ariba na Nicolas Store. Hopi bunita mes, sí. Ja. Sí. Mi ke sa tin un otro tambe, un, un, un kaminda tin tokadisko bieu ku tur e kone. E ta abou na Nicolas Store tambe. Ah, ta abou tambe. Aha, sí. Pero ta tin un otro na, na San Nicolas, pero esei a sera? E otro, e di tres Di museo ku ta antigwedad. kai ta, ta, no, tin Museo di Carnaval, Euforia. Esei tambe ta kai Ah, bou ja, di, ja, di ja. Fundashon Museo Arubano. Sí. Ok. Nos ta pasa bo pa Raimundo Dijkhoff hunto ku nos awe, arkeólogo, Museo Arkeológiko tambe ta bai tin un programa interesante. Por informá nos tokante esaki? Um, sí, pero promé mi kier a um, bisa e tema di e Dia Internacional di Museo. Ku ta e futuro di museonan den komunidatnan ku ta kambia rápidamente, anto kon e museonan ta yuda di un forma inklusivo, inklusivo, inovativo i sostenibel pa yega na e futuro ei. E ta tema di e selebrashon di djasaber, di Mundialmente. djadumingu, mundialmente, Sí, djadumingu. exactamente. Okay. Um, ja, Wel nos museo nos ta bai tin diferente actividad. Eigenlijk djasabra caba e exposicion Origen Caribense den Pret y Fantasia ta bai habri. E ta ilustra 25 aña di participacion di Queen Hortens den Los Laga Bai y tambe como participante den Festival di Kaiso y Calypso. Y djadomingo di pa djes ora y mei y djes ora y mei lo tin un demostracion con pa traha headpiece. Pero tambe banda di esey ta bai tin un koffiemorgen. Ta bai tin tambe un kids corner y ya e parti cu ami ta haci orey ta lectura djesnor y uno ora y mei. Ta e di tres lectura den e serie di Santa Ana Santa Cruz 35 biaha ta contextonan nacional y circumcaribense, dus e parti insular y continental. Dus esey ta e culminacion di e serie di charla cu mi tabata. Museo ta habri cuanto or? Museo Arqueológico? Dies or pa tres or. Ok. Dus boso nan tin tur chance di bay diferente lugar y tambe bin museo mes specificamente pa tambe enjoy e informacion cu tin pasobra e expo di mes tambe ta bay ta habri. Anto den esey sigui cu famia disfruta di tur e otro instancianan cu cu tin tanto informacion di nos herencia cultural. Ya. Bo ta bay duna un charla tocante e Santana na Santa Cruz. Ami a bay dos caba, esaki ta di tres. Ah, exactamente. E, e biaha aki. Y kico ta bay ta e diferencia? E diferencia, laat mi bisa ongeveer un rato ki mi ta bay Na, papia. na, na mester cuminsa rek e edificio si, Raimundo, ora bo papia pasobra. Si, mi sa, mi sa, mi sa. Mi Na, hera saca mi Si, for mi di sa, mi sa. edificio. No, pero mi ta duna, pensé mi ta duna Mi dos tata biaha. lomba contra, contra glas, pasobra di muraya na e parti pariba ke men. Aldrich e prome mi di no, ami ta sali pa laga otro hende disfruta pasobra Si, si. e ta ta yen yen di hende. Osea, mi ta spera ku e instrukshon kinan poko poko kuminsá plan pasobra hendenan ta bai wak ora ku esaki ta e evidensia di e promé settlement europeo na Aruba ku a krea un komunidat huntu ku e indígenanan ku tabata no ta skirbi niun kaminda pero nos a hañ'é i nos a skirbiendo historia ei i in the end esaki ta nos antepasadonan dus nos ta hañando e Si nos bisa hopi e europeonan of e indiannan, no, ta nos antepasadonan y nos tin nan einan awo y ban spera cu den futuro mi por bay mustra cu genome onderzoek cu ta nos antepasadonan literalmente cu hendenan cu ta cana rond Aruba ta descendiente. Pero lo mi cuminsa. Kico ta diferente di number un cu dos? Aha. Esei mi ta bai yenda. Dal bai, dal bai. Dus promé mi lo mi ripití un rato hopi kòrtiku kiko tabata e promé dosnan ku mi a duna. E promé tabata di e kampañanan 2002, 2016. E di dos tabata e data análisis, e resultado di interpretashon. Anto bia aki e punto tres mi ta bai papia di e e santarnan indo-hispániko den Sirkum-Caribbean, La Isabela na Hispaniola, Chorro de Maite na Cuba, Tipo na Belize, Campeche na Mexico, Quintana Roo na Mexico, Yakman na Mexico y Sint Augustine na Florida. Cada un ta multi-ethnic, solamente esun di Aruba ta un mixed ancestral heritage. Aruba tin e unico santana na mundo cu ta un mixed ancestral heritage den e periodo di contacto colonial y na Aruba e contacto colonial ta bay te siglo diesnuebe. Despues mi ta bay papia di e confrontacion di e dos diverse worldviews, kosmovishon europeo i esun amerikano, indigena, unda bo ta bai wak e konsepto di alma i kurpa den e mundo medieval i despues na e parti di e kontinente merikano indigena. Despues mi ta bai papia di transformashonnan den e kultura di morto i forma di biba kon e e kolonishon europeo a kambia ambos e parti di biba i den morto i kon nan ki influensia i konsekuensia e tin pa e mundu pluralista ku nos tin awendia pasobra pa e mundu europeo por ehèmpel e tin un separashon entre e life i death ways pero e mundu indigena e ta einan intertwined all the time presente i el a wòrdu kitá for di otro pero tin hopi detaye ku bo ta haña i e santananan ta un bentana pa bo wak kambionan sosial, polítiko, ekonómiko, genétiko, everything einan bo ta haña nan. I despues lo mi papia un ratu di e konsekuensianan historiográfiko pa Aruba. Dus uno, e banda di laga nos bisa e Santana ora bo interpret'é kiko e ta nifiká pa e komunidat ku tabata einan. Dus mi ke bai rekonstruí manera e komunidat tabata ta Ora e Santana ei a emergí, mi ke mustra tambe e interpretacion di e parti funerario i na final mi ke mustra e kiko ta pone nan atencion pa nos historia. Por ehempel, nos ta bai sigui bisa ku Altopista ta promé e promé misa di Aruba òf nos ta bai wak ku esei no ta asina aki, ku tabatin un misa promé ku esei i mi por bai mustra mas o menos unda tabata tambe. Òf nos ta bai keda bisa ku Savaneta òf Oranjestad tabata e promé kapital di Aruba òf nos ta bai bisa no, Santa Cruz ta prome kapital di Aruba. Nos ta bai duna balor na ontologia, epistemologianan di nos antepasado indigena of nos ta hasi manera e historia ta kuminsá ora europeonan bin. I tin hopi mas punto di atenshon einan i despues mi ta bai yega na e konklushon dus ku Aruba ta hopi singular, dus hopi úniko den su forma di biba i den e kultura di moda den ful sirkumkaribense. Tambe mi ta bai papia di e kreashon di un site of conscious pasobra E mester pa bira un landmark of idea ta pa bira un landmark. Ami ta bisa e mester, mi ta un manager cultural pero no ta ami ta carga cultura. Ta publi ta nos comunidad tin cu carga cultura y den un forma e ta un cierto proceso, tin un metodologia con den un forma inclusivo bo ta crea un site of conscious cu tur hende ta reconoce nan mes den dje y cu nos por duna balor na locual ta e parti di historia y na final lo mi duna mi research questions y e importancia di esey pasobra si bo a bay den tur mi tres lecturanan bo ta comprende pakico mi PhD su enfoke ta riba cierto punto. Ya. Nos a tuma un break aki rato nos ta bek. Raimundo tabata na Hulanda tambe hunto cu Reina Maxima na Rijksmuseum. Aki rato nos ta tende ta kico tabata e topico Interesante ei of kiko tabata e proyecto especial. Ah, por cierto, señor eh, Dijkhoff, prome ku nos bai na break, ma tende ku den riba un otro terreno na Santa Cruz, nan a haya mas artefacto arqueolo di arqueologia recientemente, esei ta berdad? E ta un sitio ku nos konosé hopi aña kaba, as a matter of fact riba e lista mundial di e slave trade route di UNESCO e ta un di e sinku sitionan Poni riba e úniko sitio kaketí ku ta riba e lista ei, ta esun ei. Anto E tereno ku mi ke men ku bo Sporthal, e ta Sporthal patras di Betico Cruz, Sporthal di Betico Cruz. Ei tras nan a haya. No, esei ta un, nos sa hopi tempu a kaba, pero dor di ku. Nan a bende tereno? No, nos tin un afspraak ku no ta kobe nan, ku bo ta usa tereno si, pero ku pa No mag deporte koba. etcetera i bo ta Caribianonan ta pone un cierto laag di grijs, pero tin un bestuur nobo y mi no ta bay den detaye kinan pasobra e ta con hopi sensitivo, pero het gaat erom cu nos luchando hoki pa nan no sigui pa e ideanan cu nan tin pa bay construi nan. Esey ta e berdad. No por construi nan. Ok. Ki rato nos ta bek cu mas informacion den awe entrevista di dia. Djadomingo ta Dia Mundial di Museo. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special ku Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos klientenan ku ta preferá te 100% orgániko i liber di kafeina, tin seis tipo ku bo mester bin purba. I pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentut, aparte di e karamèl i e moka frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu na Smith and Dorlas. Bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Citgo Guayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Citgo Guayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e cuido di e motor di bo vehiculo. Y pa tur esnan 60 plus tin 20% di descuento ariba e baterianan AC Delco, Mack y Zahe. Citgo Guayaca. Oyentes, nos ta continua cu entrevista di dia awe. Djadomingo awor ta dia di museo y museonan di Aruba ta habri cu excepcion di San Nicolas. San Nicolas ta bay ta despues. Y ki dia tin e paseo, eh, Ryan? E paseo monumental ta un di juni. Esaki ta worde organisa pa um, Monumentenfonds Aruba. Ok. E biahe ta San Nicolas so? Eh, si, si. Ok. Si mi no ta hera nan hasi aña pasá e ta e paseo monumental ta na playa, anto e aña aki ta na San Nicolas. Tremendo, ok. Nos ta bai pa Raimundo. Um, señor Raimundo, bo tabata na Hulanda recientemente um, na Rijksmuseum, mi ta comprende. Conta nos un poco di e biahe aki. Si, e tabata algo hopi importante pa full Reino. Um, ongeveer um, dos aña, um, Rijksmuseum van Oudheden a bin ku idea pa bin ku un exposicion um, internacional di 25 aña di hallazgonan arqueológico mas impactante te manera na Hulanda. Anto um, tin hendenan na Rijksmuseum van Oudheden bisa, ey, pero wara, Hulanda ta mas, e Reino ta mas grandi ku Hulanda. Anto ora nan e director a bisa boso kiko, hasi e best um, eilanden, pero despues bisa no, e islanan no ta wak nan mes separa asina ki nos tur ta un. Ok, ora e bisa ok, tur isla por bin ku dos sitio arkeologiko. Anto nos desde oktober tabata den un proseso segun sierto kriteria pa yega na dos, anto nos a eskohe tempu den e ora ei pa e parti maritimo Pedernales i pa e parti terestre nos a eskohe Santa Cruz 35. Tabatin hopi hopi otro sitio arkeológiko, hopi otro hallazgo ku ta sumamente impactante, pero e dosnan ei nos escoge cierto artefacto, anto e rey di diesnuebe pa bintitres di april bai Hulanda, bintidos tabata e apertura oficial door di Reina Maxima, 250 hende presente, nos tabata shete pais di Reino, exposicion ta ongeveer dos miyon euro, djis pa seis luna, imagina bo un exposicion di dos miyon y nos exposicion completo permanente ta tres miyon. Pero en todo caso un sumamente bunita unda cu e isnan kinan cada un haya e espasio i importansia, dus normalmente bo lo wak na entrada por ta e mapa di Hulanda anto un mapa chikitu di isla no, kinan tabata hopi bunita igual plus e material no ta ta apart, nan ta por ehempel Segunda Guera Mundial bo ta wak material di Aruba einan, bo ta wak material di Kòrsou, di Boneiru, di Hulanda, anto parti di e biahenan ta enserá lektura. Sobre tres paisnan di bes a risibí e Reina Máxima ora el a habri e eksposishon i nan ta para na nan vitrinanan. Anto e tres otronan, Kòrsou, Sint Maarten i Aruba, ami, nos a duna lektura. Tabatin, ya, tabatin tres sala ku seis lektura kada un pasobra no ta nos so, tabatin yen lektura di e otro yasnan hopi great na Hulanda tambe. Anto, klaro, esun di Santa Cruz 35 a hasi un impakto pasobra, ya, e ta lokual historia di Aruba kinan ta Mi ta kere por ta esun mas bunita i zuiver mes di tur e hayasanan ku tabatin den eksposishon. Pero alabes mi a haña chèns di papia ku e profèsornan ku ta guiando mi den e research ku mi ta hasiendo i tambe pa mi a update mi mes un tiki ku e artefaktonan, análisisnan ku mester wòrdu hasi ainda pasobra esei ta tuma hopi tempu, pero tabata ègt hopi fruktífero. Aruba mester a hiba sierto materialnan? Asina mes, a eskohe di tur lokual tabatin ku nos a bisa ku nos lo por laga bai afó, a eskohe un lampi di pedernal. Su lampi ta reflehá e arkitektura, pasobra den arkeologia náutiko bo tin e historia naval i bo tin e parti sosial, e bida riba barku. Tres boton militar a bai, e ta kolekshon Gino Wouwe, mi tin ku bisa, i di Santa Cruz 35 a bai regalonan fúnebre di un señor europeo, nos ta laga 25 Kuenta di glas ku tabata rònt di su garganta i rònt di su mannan nos a laga bai i tabatin un regalo fúnebre indígena den un graf indígena ku tabata un strombus òf aligigaspoint di un hèrmènt di kalkó. Anto e dosnan ei a representá e ora ei Santa Cruz 35. Ya. I e material ei ta keda pa un periodo na e Rijksmuseum van Oudheden na Hulanda? Te ki tempu? Te sèptèmber. Te sèptèmber nan ta bai keda. Dus Tur hende ku bai Rijksmuseum van Oudheden awor aki na Hulanda bai bishita yu, sobrina, ban wak Aruba su parti den Rijksmuseum. Leiden, na Leiden. Na Leiden? Si. Oké. Dus e ta un chèns no solamente pa wak pasobra Rijksmuseum van Oudheden tin hopi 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 otro artefakto etcetera ku ta impreshonante pero e eksposishon te Brian aki ta E ta hopi hopi, e duna bo un bista den 25 aña realmente riba tur diferente nivel, no solamente e parti científico, pero tambe locual amateurnan haña, locual con nan a wòrdu hòrtá. Dus het maakt niet uit kiko ta e background, ta gewoon kon impactante e yas nan tabata, Ja, ja. bo por wak esei tambe ora ei. Na mi puntra esaki, mi tabata na Rijksmuseum, mi no sa cuanto Rijksmuseum tin na Hulanda si, cuanto Rian, cuanto tin? Hulanda si mi no sa, pero No? pero tin mi ta supone cu tin diferente di tematica cu nan ta museonan cu ta carga Museo di Reino, dus. Ok. Mi tabata na esun cu tin e cuadra di Rembrandt. Na Amsterdam. Esei ta na Amsterdam? Si, mi no Ok, ta era. grandi, enorme, Aha, si. enorme, enorme esei ta. Mi pregunta ta, Si kuadranan di pintornan di Aruba, mi ta djis menshoná por ehèmpel kuadra di Padú i kuadra di otro pintornan di Aruba di algun tempu por kuminsá forma parti di museonan kaminda pasobra kuadranan ta hopi interesante pa bo bai mira kuadra mas bieu di Aruba, kuadranan ku a wòrdu pintá pa personahenan di Aruba. Mi no sa si Raimundo òf Rayan por komentá riba esei. Na na Aruba nos kolekshon òf nos herensia di kolekshon di arte ta mayoria parti ta den mannan privá. Entonces ta keda dependé di e personanan ku ta doño di e kuadranan aki pa opta pa E ta hasi un museo Mustra nan, sí. hopi spektakular, no? Pasobra Sí. tin hende ta biaha te e Louvre pa Sí. wak Mona Sí, Lisa. korekto, Bo ta korekto. bai Rijksmuseum pa bo mira Rembrandt. Ora Sí. mi a para dilanti e kuadra di Rembrandt di ta manera e energia di e kuadra. Mi ta kòrda Sí. un tempu mi ta mucha den buki geschiedenis mi ta mira De Nachtwacht. Sí, sí. Ora bo ta para dilanti De Nachtwacht ta E algu ta impreshonante. impreshonante, sigur, sigur. Na e e otro kuadranan ku ta den den Ban bisa den man di organisashonnan ku ta mas gubernamental ta visibel na momento ku nan wòrdu eksponí. Den e kaso aki manera mi mes persona a traha ocho aña komo direktor di UNOCA te ku desèmber último i UNOCA ta. um, ban bisa maneha e kolekshon di Sticusa kaminda ku tin um, kuadranan di um, di Nigel Matthew, di Stan Kiperi, um, di Padu, di um, di Ciro Abad, diferente um, diferente artistanan um, tin ku Karen de Wind, um, Wouter van Romondt, asina tin diferente diferente artistanan ku tin kuadranan ku ta den e kolekshon di Sticulsa. Unoca mes por ehèmpel tambe tin su kolekshon um, di di kuadranan di artistanan lokal ku kada tanto tempo nos tabata eksponé esakinan den nos galeria di eksposishon na na Stadionweg na Unoca. Um, pero um, esaki ta algo ku um, mi ta kere ami mes tin ocho aña awoki den e, e ramo cultural trahando como profesional di cultura. Yeah. Um, pero Aruba tin añas, décadas, ta sclamando pa un museo di arte. Anto e museo di arte aki, una vez bo tin un museo di arte asina, bo por stimula tambe ora colectornan priva pa pone nan obranan um, Ora di exposicion pa tanto luna, de se bota cambia, creo, full un programa. Juist, yeah, yeah. Paso tin hopi a nos awor aki nan ban pone asina e e obranan ku unoka tin um, ta varia di um, rond di añanan 80, set, por ta 70 bai ariba, tin algun di Vervoort ku ta un tiki mas bieu ku ta di añanan 30, 40 um, di siglo 20. Um, pero e nos tin obranan di arte hopi mas bieu ku esakinan. Na, um, na Museo Arkeológiko mes, um, ora ku bo ta drenta na entrada, bo ta wak full e entrada ta dekorá ku, um, ku un, un algun kuadra di Pandelis ku ta di um, fin di 18, no? Um, Raymond, of komienso di 19? Sí, no, Sí. no, komienso di eh, siglo XX. Komienso Komienso siglo siglo XX. 20, sí. Yeah. Ke men einan bo tawa einan nos por esei ta replikanan sí, pero um, ta existi obranan hopi mas bieu na Aruba Yeah. i i um, atrobe esakinan mayoria di nan ta den mannan privá ku atrobe pa falta di un espasio um, pa exponé esaki debidamente pasobra ora bon hopi biaha um, e, e obranan ki ta prized possessions meskos ku bo bo ta bisa si abo ta ta doño di e, de nachtwacht bo lo no ke zomaar djis kolg'é den un, un espasio di galeria ku no tin su security ku no tin su Ja. su um, su Pero pa tanto luna, pa e hendenan ku tin, manera ami mes tin un kuadra di Padu ku el a El a regalá mi e di ku mi, Aldrich, un kuadra pa bo, i e ta un kuadra spiritual. El a kuadra eksaktamente ku mi sa ku mi ta un tiki spiritual, dus el a el a regalá mi dos man anto ku lus ta sali for di djere. Masha bunita kuadra mes, outéntiko. Dus e e a pint'é, el a regalá mi. Pero ta un kuadra mi sa ku Padó yega i regalá mas hende kuadra i hende a kumpra di dje. Dus Mi ta imaginá mi ku tur e hendenan ki lo ta dispuesto pa pone nan kuadra pa seis luna, tres luna den un sala di eksposishon pa wòrdu atmirá. Una bes atrobe e e tin hende ku tine asina kòrda bon ku e kuadranan aki ta asina úniko ku bo no por remplasá nan ku un seguro di kandela, bo no por remplasá nan ku ku nan tin un nan tin un nan tin balor nan tin nan balor físiko di un pida palo ku un kanvas ku su fèrf, nan tin un balor históriko depende e temporada ku el a wòrdu pintá, pero pa nos nan tin un balor kultural tambe ku ta ku bo no por bo no por pone un preis riba dje ku un simpel seguro, p'esei bo mester ta sigur ku e lugá kaminda ku bo ta eksponé esaki den dje Atrobe ta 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 por ta bo mester security, bo mester di yen kos um, pa pa proteha e obranan aki pa Ta nan no verdad. bai perdi. Anto esaki ta e kono ku hopi bia ta duna hende miedo di djis bisa ah um, duna un ehempel, uno ka mes kier expone nan pa dos luna, por ta hende ta sinti mane ya pone of no pone paso anochi no tin hende einan, tin Ja. hende ku kòrda bon na atrobe mi ta papia di konan di obranan ku por ta bo ta bisa un hende tambe kier bo, bo tin miedo ke wordo hortá. Dus e ta, e ta algo, mi ta, e ta full comprendibel pakiko e kolektornan privá atrobe pa falta di un espasio adekuá ku su randvoorwaardennan no ta Su kla. seguridat debidamente. Juist, no ta kla pa eksponé Nos ta esakinan spera ku zomaar na pronto si. públiko. Nos ta spera, esei ta un, Pronto, pronto. un, um, Poné komo bo proyekto nos di ta, bida, nos ta Rayan. lobby. Esei ta, esei ta un tiki Sí, proyekto sí. di bida di mi tata un tiki tambe. Um, aktualmente Um, sa si Aldrich ta, ta conocí cu e proyecto di Colección Aruba. Um, Sigur. Den e proyecto aki ya nos a cera cabez cu um, Dus tin tin djesun partnernan lokal ku a sera kabes ku otro den den ku ta biba biba i kome i biba den e e sektor di herensia, sektor kultural, sektor di informashon, edukashon. Nos ta trahando nos ta trahando huntu kaba pa digitalisá i hasi informashon aksesibel. E siguiente stap awor akinan ta pa buska un lugá, loke nos ta yama un erfgoedcentrum, un sentro di herensia kaminda nos por kuida nos dokumentonan bon, pero kaminda ku nos por eksponé arte, pero nos por eksponé tambe artefaktonan. Mi no mi no ke bai muchu den detayes, pero tin kamindanan ku nos tin artefaktonan históriko aktualmente na Aruba wardá den container. Anto esaki no ta no ta apto i no ta no ta adekuá pa esakinan i esei ta e motibo pakiko nos ta trahando tambe. Nos ta behind the screens hopi bia hende ta manera aki bos ta hasi pero behind the screens Hopi trabou. Nos tin hopi trabou, nos ta bezig, bo tin ku lobby, bo tin ku buska manera unda nos pensa unda por haya fondonan pa pa bin ku proyektonan asina aki pa Aruba. Ja. Danki Rayen. Tin un pregunta di komunidat ta drenta, Bon dia Aldrich, bon programa. Kon señor Dijkhoff ta mira mortonan ta wòrdu kremá i bashá den lamá òf riba tereno? Esaki lo wipe out un parti di historia, deramentu den Santana lo pasa pa historia. Ok. Un pregunta pa sí, actual. Claro, claro, claro. E ta un pregunta hopi válido. Sí. I tur pregunta ta bon. Wak, morto ta parti di bida i morto tin un vision cultural, simbólico. Dus dependiendo den ki cultura bo ta, tin un forma con abo ta handle e morto prome cu e worde dera, unda e worde dera i con e ta worde dera. Anto awendia, berdad, cremacion a bira algo cu ta comun den e bida moderno. Dus den nos, pasobra religion, bo tin e parti religioso cu ta mara tambe na con bo ta wak morto, pero awendia e religion no ta un rol asina ei mas manera antes. Den e parti cristian tin tin actonan, tin formanan specifico cu ta prescribi con bo tin cu trata un morto prome di dere, con e mes a worde dera y tambe dus den e tin di ber ku posishon, e tin di ber ku si bo por ehempel si bo a hasi algu un krimen òf so, bo tin prom posesh, bo tin hende ku ta wòrdu dra kabes abou. Pero e kremashon bèrdat awendia e ta wòrdu akseptá, anto e no ta bai laga rastro atras manera den e otro situashonnan. Pero mi no ta kere ku ora bo ta bezig ku esei ku bo ta bai pensa, ey aki mil aña òf aki sinkusha aña lo mi haña great si nan ekskavá mi Mi antepasadonan pa nos haña sa, of pa e futuro hendenan haña sa kon pasado tabata, esei no ta hungando ròl. Dus, e pregunta ta hopi válido, e no ta bai laga e rasnan atras mas. Awendia tur kos ta den cloud, Sí. tur den hard drive. Sí, pero esei, Exactamente, pero sí. p'esei awendia nos forma di di dokumentashon Dokumenta, tambe, ja. Ta pasobra diferente. lokual esei ta un bon punto ku bo a menshoná esei, pasobra kiko ta e kiko e santananan ta duna bo, Nan duna bo un bista, e ta un, manera mi bisa, e ta un bentana pa e simbolismo i e parti sosial, politiko, ekonómiko, genétiko di un grupo ku, por ehèmpel, si bo tin dokumentashon hasi dor di e kolonistanan òf e e esunnan ku tabata den mando, e ora ei ta wòrdu skribí segun nan punto di bista, e ta wòrdu skribí dor di sierto akadémikonan ku tambe tin nan punto di bista i hopi bia lokual bo ta bai tende ta e hendenan elitario. Bo no ta bai tende kon e hendenan komun ku ta ègt esun ku ta karga sosidat a biba, pero nos ku ora nos haña e e entieronan aki, individuo individuonan aki lokual no ta skribí di nan, nos bin haña sa kon nan a biba, ki nan a kome, kon ki malesa nan tabata tin, nos por haña sa desde ku nan a nase, kon nan nutrishon a bai, for di unda kuminda a bin, unda nan a nase, tur e kosnan nos ta haña sa ku arkeologia awendia. Ja. Tur kos. Danki na e wesonan, e djentenan i otro Sí, evidensianan ku boso por haya. Pero loke señora ki ta Otro. bisa mañan si bo kisa algo bai rondia e unda e stof di kremashon a bai No, lubida bai no, nada. no. Otro pregunta. Señor Cruz bon dia. Papiando di museo, na San Nicolas tin museo di beisbòl. Esaki lo por kuminsá ku e kolekshon Extenso di defunto Gaby Illich e merece reconocimiento. Mi tambe sa di dje, ma wak e e museo tambe. Hopi Sí, bon. bunita museo tambe. Um, esakinan tambe ta museo ku ta ku ta um, ban bisa particulier. Um, i berdad ta ta interesante pa pa sa si nan tambe lo ta ta willing pa habri djadomingo awo pa pa bishita. Um, pero en todo caso, um, pa si dia 1 di, di juni tambe tin, tin Esei ta dia di monumento si, pero si nan ta opta pa habri e dia ei tambe kisas lo ta algo great. Ya, ya, korekto. Nan ta manda bisa mi ki, Aldri bon dia, boso konosé e pintor arubiano Ton, Toton Toton Quant? Quant, si, Aha, ah si. si, Rayan Si, konosé? Toton Quant ta ta un ta un Antigwedat? pintor, no, e ta e tambe ta e ta resien. Toton no ta na bida si mas, pero e tambe tin hopi obranan impresionante. Sigur sigur y na Unoca tin obranan tambe di Toton Quant tanto den e coleccion Sticusa como den e coleccion di Unoca mes cu ta cu ta impresionante sigur sigur. Bueno, sigur na final di e programa mi kier a gradici bosonan pa tur informacion cu nos a ricibi, algo mas prome cu nos cera? Ami Kier a invitá públiko di Aruba, komunidat di Aruba en general, dia djadomingo no ta un dia solamente pa nos bai pasa ku e muchanan na e museonan, pero ta un dia ku nos por pasa ku famia, ku ku tanta, omo, wela, welo, tur hende por siña algu di e e informashon ku nos lo wak den e museonan. Museonan no solamente di historia, pero tambe museo di arte kaminda ku nos por apresiá loke ta nos artistanan lokal tambe ku ta ku ta biniendo dilanti. Mi ta kere lo ta un dia hopi bunita, un dia hopi informativo. Ah, i mi falta algo, ta bai tin un challenge tambe djadomingo kaminda ku na tur e museonan nos lo por haya un formulario ku un frase ku ta ku mester wòrdu deskubrí. Anto e frase aki bo ta deskubrié solamente si bo basa tur e museonan i bo ta haya e palabra skondí den e museo. Na final bo ta entregá e e formulario aki sea na na e museo ku bo ta na último òf bo ta pasa na archi no sòri na Museo Arkeológiko òf na Mochila Kreativo pa entregá bo formulario. E Nos ta komprondé ku ta difísil pa pasa tur e djesun lugánan djadumingu, dus si esaki no logra, ainda bo tin dos siman pa yena e formulario aki pa partisipá pa gana premionan bunita. Un di nan mi no sa si mi por menshoné kaba, no? Si? Raimundo? Sí, sí, stimulá sí. pa participá. Sí, e, e premio grandi ma comprende ku ta bai ta un paseo arkeológiko. Kaminda ku hunto ku Raimundo nos lo pasa na diferente lugá den un bus. Bo ta esun ku gané por skohe ken ta bai kuné den su bus i asina bishitá diferente sitionan arkeológiko i haya un splikashon di nos arkeólogo arubano Raimundo. Okay. Raimundo. Sí, danki trobe pa e oportunidat. Anto atrobe mi susu Ryan mi kier a invita tur hende pa disfruta di e lokual tin e dia aki, diesocho di mei ku ta djadumingu, pero en spesial Museo Arkeológiko i en espesial mi lekturanan ku lo ta Djesonor i Honor Mei ku kere mi ku despues di partisipa den lektura ei bo bo mente i bo persepshon di Aruba ta bai kambia. Yeah. Awor tin un tin un Facebook page ku bosonan tin henter e programa aki poni? Te. E ta tur e partnernan, dus tur e museonan ku ta lo ta habrí djadumingu a pone e programa riba dje. Sigur sigur lo por haya esaki riba esun di Museo Arkeológiko Arubano tambe ku ta un tiki e esun ku ta trek e proyekto aki i tambe riba e Facebook di UNESCO Aruba e ta sigur sigur tambe. Ok. Danki Rayen, danki Raimundo. Tabata awe nos entrevista di dia. Selebrá Dia di Museo djadumingu awo bishitando nos museonan di Aruba, di Oranjestad.